Nyob zoo os, nyob tsis zoo os. Nyob tsis zoo na. Nyob zoo os, leej twg nyob ntawm no tuaj na, tuaj koom peb na. Tab sis wb mus khoom na. Tab sis wb mus khoom, leej twg tuaj no ces pab chia sẻ kom muaj neeg coob coob tuaj na. Nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no tshuaj los txog lawm na, tshuaj los txog puag nag hmo lawm tiam sis tam sim no nyuam qhuav los mus qhia rau nej xwb. Leej twg xav tau tshuaj hiav thiab tshuaj pob ces muaj lawm na, muaj ntau ntau heev, los txog ntau ntau heev li. Leej twg xav tau no ces ho nug tau na. Tam sim no peb li tshuaj los lawm, muaj cov hiav thiab muaj cov pob tib si lawm na, muaj cov hiav thiab cov pob tib si lawm. Hnub no lub tshuaj paj txiv duaj, tshuaj pleev pob ntxaus thiab tshuaj pleev hiav na. Leej twg xav tau cov tshuaj no, tsis hais nyob Nplog teb, Thaib teb los yog Amelikas teb, Fab Kis teb, nyob qhov twg los peb yeej xa tau rau nej tag nrho na. Leej twg naj xum cai xav tau no ces tiv toj tau thiab, nej cov uas nyob rau lwm teb chaws nej xav ua tuav thees los tau ib yam nkaus na. Zoo li no, nws ntau ntau heev na. Ib thawv no thiab. Laus tshaj plaws li na, leej twg xav tau no ces ho nug, leej twg xav muag los tau. Tam sim no nyob Nplog teb na. Nyob zoo zoo nkauj li, ua tsaug ntau. Ib lub yog 80 phav kij na, ib lub 80 phav kij os, tib tug nqi qub xwb. Leej twg xav tau no ces ho nug tau na. Không phải là dị ứng nha, bán hàng nha. Bán mỹ phẩm nha. Ntxim hlub ua luaj li os los ua tsaug ntau, kuv nyiam koj cov nkauj heev. Ua tsaug. Leej twg xav tau tshuaj no ces ho tuaj tiv toj peb na. Leej twg ib lub nyob teb chaws Nyab Laj ib lub yog 155 na, ho nyob Nplog teb ces yog 85 phav kiag na. Tiếng Mông ở bên Việt Nam thì con này nó rẻ. Người ta nói sợ bán ở bên kia bán rẻ, còn đây bán mắc. Nyob zoo. Koj cov tshuaj zoo rau dab tsi? Os, kuv cov tshuaj es yog es dab tsi, zoo pob thiab zoo hiav os na. Kuv cov tshuaj yog zoo pob thiab zoo hiav os. Tiam sis kuv lub ntsej muag tsis muaj ib lub pob na, tib lub lwj dhi. Leej twg xav tau no ces tiv toj tau nyob rau ntawm tus fev Ntsais Yus Lis Yaj thiab Ntsais Lis Lis Lauj, Phuab Lauj thiab Hmoob Vaj, Hmoob Yaj, Xu Vin Vaj, Li Foom Vaj, nej tiv toj cov no tau na. Thiab tom tab laj xaub los kuv yeej muaj muag na, tom tab laj xaub na. Leej twg xav tau, yog nej hu tsis tau kuv no ces ho pab mus tom. Tus yuav tshuaj zoo nraug seb. Muaj cov no yeej yog tshuaj zoo nraug ib yam os, cov tshuaj pleev hiav ib yam xwb os. Leej twg xav tau no ces ho nug tau na. Cảm ơn nha. Leej twg xav toob kas tshuaj no ces xaj tau na, tsam tas nej tsis laib na, cov no nws zoo zoo heev li. Kuv tsis paub qhov xab nas thiab, cov qhus li no xwb. Tau qhia xwb tsis yog qhus xab nas na. Lub no nws siv zoo zoo heev li na. Lub no yog tshuaj paj txiv duaj, tshuaj pob ntxaus thiab tshuaj hiav. Lawv muab paj txiv duaj thiab muab ub muab no coj los ua, tiam sis hais rau nej hais tias, hab pas kas hais tias yeej yog tshuaj ntsuab 100% na, tsis muaj khe mis, siv tsis muaj kas phev. Phev los yog phiv na. Siv yeej tsis ntshai phiv li na. Cov ntsej muag uas phiv tshuaj es ua ua pob cuag pob kawg na, nej siv lub no los zoo tag nrho na. Kuv tsis tas qhia ntau ntau li vim hais tias kuv twb qhia ntau zog nyas nej twb paub tag lawm yom. Leej twg xav tau no ces qhia rau nej paub hais tias tam sim no los txog lawm, nej leej twg xav tau no ces ho nug na. Ua tsaug ntau. Cov no yog tshuaj zoo hiav thiab zoo pob. Lub liab ces tshuaj zoo pob, lub ntsuab ces tshuaj zoo hiav na. Leej twg nyiam leej twg xav tau no ces ho nug tau na. Sov dhau lawm ces kuv muab qhib tsom iab rau ces kuv qhib qhov rais ces kuv lub nws tsis yees lawm. Ua tsaug, ua tsaug na. Nej siv cov tshuaj no mas zoo tshaj plaws li na, pab rau nej ntsej muag tsis qhuav tsis ncws tsis tsoom thiab pab kom nej tham qhaub peeb mas qhaub peeb nyob zoo, thiab kom nej ntsej muag thaum nej tham qhaub peeb tas nej ntxuav qhaub peeb nej lub ntsej muag tsis daj tsis hiav, kom cov tshuaj txhob noj tau nej cov ntsej muag na. Cov no zoo zoo heev li. Ib lub 80 phav kij os. Ho leej twg xav coj mus muag no ces nej ho sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia tus nqi los qhav xooj rau nej na. Một cái tiền Việt Nam, một cái tiền Việt Nam là một Ib lub nyiaj Nyab Laj là 155.000 nha mọi người. Ntau heev li os. Ua yus tseem muaj poob thiab ntuj. Yog leej twg xav tau lub tshuaj no, xav tau mus muag los yog xav tau mus siv ces no ho tiv toj tau na. Niam laus, lub no yog es tshuaj zoo pob thiab zoo hiav os. Lub no yog tshuaj zoo pob zoo hiav na. Thiab lub tshuaj no siv zoo heev li, leej twg xav tau no ces lub no nws zoo pob zoo hiav zoo kab txoom tib si os, vim tias kuv siv tas li ces lub no nws zoo zoo heev li. Leej twg xav tau no ces ho pab yuav mus sim seb, vim hais tias kuv cov phooj ywg ces ua ntej lawv los pab lawv. Nej txhob xav tias ntshe es kuv dag nej no, nej txhob xav tias ua cas thaum no kuv cov phooj ywg los nrog kuv muag tag lawm yom. Vim tias kuv muab pub dawb rau lawv siv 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 zoo ces lawv thiaj li kam los muag cov tsov tom no na. Kuv muab pub dawb rau lawv siv xwb ces lawv siv siv zoo ces lawv thiaj los siv tiag tiag li lawm. Yog tias lawv tsis tau siv lawv yeej tsis kam pab kuv muag li os. Tau hais phem lawv lawm ntag. Ua ntej lawv los pab kuv muag kuv cov khoom kuv yeej muab pub dawb rau lawv siv zoo lawv thiaj li kam los muag lawv. Thiab kuv neb nam rau nej no, Nyab Laj es kuv, Nyab Laj kuv tsis tau los, tseem tab tom yuav los tiam sis tsum txog tsiab peb caug mam li los. Thiab es kuv qhia rau nej, lub no kuv tsis muaj muag na tiam sis kuv qhia rau nej xwb. Xua cái kia đâu rồi Xua? Lấy cho tao cái sữa rửa mặt hồi nãy đó. Tau me me os, kuv mam qhia qhov bí quyết ntxuav muag rau nej na. Tau. No ntag na. Lub tshuaj nej pheej nug kuv es kuv qhuas qhuas tias zoo zoo na es, nej nug kuv tias kuv ntxuav lub txoj npum twg lub kuv hais niam hluas Sua lub niam hluas Sua lub ces lub no ntag na. Lub no na, lub no, lub no yog lub xab npum ntxuav muag es ntxuav tau zoo zoo heev os. Lub no niam hluas Sua lub xab npum ntxuav tau zoo zoo heev, lub no kuv tsis muaj muag na tiam sis kuv qhia rau nej, nej mus yuav los siv xwb. Lub no pheej yig heev, ib lub yog 25 phav kij xwb tiam sis nws ntxuav tau koj lub ntsej muag zoo nkauj heev na, ntxuav tau thaum koj ntxuav koj lub ntsej muag tas ces nws tsis qhuav qhuav, yuav tsis ua rau koj lub ntsej muag qhuav thiab nws ua rau koj lub ntsej muag dawb dawb tsis muaj pob tib si na. Lub no nws zoo zoo heev, nyuam qhuav yog 25 phav kij xwb os. Niam hluas Sua muag na thiab tam tab laj xaub los muag pawg lug na, leej twg xav tau mus yuav los siv, qhia rau nej kom nej ua zoo nkauj xwb, kuv tsis muaj muag lawm lub no na. Ho yog nej xav tau tshuaj pab pob pab kab txoom pab hiav no ces nej ho tuaj pab yuav kuv lub no. Cov no na, cov no yog tshuaj hiav thiab tshuaj pob. Leej twg lub ntsej muag muaj muaj kab txoom thiab qhuav qhuav es muaj muaj hiav thiab muaj muaj pob ces nej yuav cov no mus siv na, kuv yeej tsis dag nej li os. Kuv tsis zoo li ib txhia neeg lawv hais hais na no. Kuv tsis zoo li cov es lawv muab hais hais na no. Vim tias ib sim neej kuv tsuas muag ob lub no nkaus nkaus xwb, kuv twb tsis muag ntau yam ne yom, kuv muag ob lub no nkaus nkaus xwb vim tias cov no yog kuv, cov kuv siv tas txwv nrog kuv lub ntsej muag na. Vim hais tias nej saib os, kuv txaj muag dhau ntshe muab nej saib ntshe xu siab pob. Tom me os, kuv mam li muab kiag rau nej saib na. Qhov ua mus tom qaib qhov twg thiab los? Qhov no na, nej saib kuv lub qhov chaw es kuv tham qhaub peeb na. Kuv lub tshuaj kuv siv tas txwv nyob no na, lub tshuaj dab tsi, tshuaj pob ntxau na, kuv siv no nej saib. Ntawm no na, hauv no na kuv siv siv siv, cov no kuv siv tag nrho xwb os. Ces kuv siv tas ces tshuav lub no xwb. Hauv kuv lub qhov chaw tham qhaub peeb ces zoo li ntawd xwb, ho kuv cov no na, ces cov no ntag na. Nej luag luag kuv es. Niam laus, koj cov tshuaj es xa paub tias tham li cas? Tham cov tshuaj ko nws tham zoo li, kuv mam muaj ib lub tham kiag na nej saib. Kuv mam li qhia kiag rau nej hais tias tham li cas no na. Ua ntej ces nej qhib kiag lub hau li no. Qhib kiag lub hau no no ces nej tub kiag ib me qhov coj los txhuam kiag rau no, ib qhov txhuam kiag no, ib qhov txhuam kiag no, ib qhov txhuam kiag saum no ces nej tham tsuag tsuag kom puv nkaus nej ntsej muag. Thiab kuv hais rau nej tias nej tham kuv lub no nej ntsej muag nws tsis muaj pob ntxau thiab nws tsis qhuav na. Nws tsis qhuav ces ua rau nej ntsej muag ci ci dawb dawb mos mos ci thiab ua rau ntsej muag tsis txoom lawm os. Lub no kuv hais rau koj tias, tus koj tias kuv tham li cas na, lam tawb koj kom lom zem xwb na, tiam sis lub no ces nws tham nruab hnub hmo ntuj yom, tham thaum sawv ntxov thiab ua ntej koj yuav pw yom, koj tham txhua txhua zaus koj yuav tham qhaub peeb los yog tham lwm yam na. Ces koj muab lub no tham ua ntej rau os, koj muab lub no tham ua ntej rau koj lub ntsej muag tas ces koj mam li tham qhaub peeb ces yuav tsis ua rau koj lub ntsej muag muaj pob thiab yuav tsis ua rau koj lub ntsej muag daj ntseg na. Thaum koj lwv koj txheej qhaub peeb uas tuab tuab ntawd tag los koj lub ntsej muag tseem tshiab khiv thiab yuav tsis muaj pob. Vim tias peb tham qhaub peeb ntau ntau, peb tham loos phwb los yog cov kem lob ntau ntau yom, ces yuav ua rau peb lub ntsej muag ua ua pob na. Ces yog koj siv lub no ua ntej koj mam li siv cov ntawd ces koj lub ntsej muag yuav tsis ua pob thiab koj lub ntsej muag yuav tsis daj ntseg na. Ib lub li cas na, ib lub 80 phav kij os, nyiaj Amelikas ces yog 10 duas ib lub os. Ob lub no ces yog tias koj lub ntsej muag muaj hiav thiab muaj pob tib si na, xo mus xauv qhov rooj tos neeg vwm tuaj, tos yuav koj vwm, tos koj, koj tau xauv os. Ces lub no, ob lub no yog tias koj lub ntsej muag muaj hiav thiab muaj pob tib si ces koj siv ob lub no ua ke tau tag nrho na. Koj siv ob lub no ua ke los tau, vim tias koj lub ntsej muag muaj hiav thiab muaj pob. Yog tib lub no ces nws pab hiav xwb nws tsis pab pob, ho lub no nws pab pob xwb nws tsis pab hiav. Ces koj muab ob lub coj los tov ke koj twb qhov coj los pleev rau koj lub ntsej muag los yeej tau tag nrho. Ces ua ntej koj yuav tham qhaub peeb los yog koj yuav mus qhov twg ces koj tham lub no xub xub thawj vim tias lub no nws pab tob tob rau koj hauv koj cov tawv nqaij yom. Nws pab tob tob hauv koj cov tawv nqaij tuaj ces nws yuav ua rau koj cov tawv nqaij dawb kiag, nws tsis yog tias dawb yam dag dag na yom. Nws yeej dawb, nws yeej dawb, koj cov tawv nqaij dawb kiag tuaj na yom. Cov no ces lawv yeej muab me ntsis roj ua rau hauv thiab. Tiam sis kuv hais rau nej tias cov no nws yog tshuaj ntsuab 100 percent na, nws yog tshuaj ntsuab xwb, nws tsis muaj khe mis tsis muaj dab tsi li. Koj siv lub no ces tsis ntshai tsam ua rau koj lub ntsej muag txob ua pob na. Cov tshuaj es koj siv ua rau koj lub ntsej muag phiv los koj muab lub no coj los kho los yeej kev tau tag nrho na. Vim tias kuv lub ntsej muag twb khaws phiv tshuaj ob zaug, kuv lub ntsej muag cuag pob kaws li, kuv muab cov no coj los pleev plaub hmo xwb kuv lub ntsej muag zoo tu qab hlo rov qab los du dais zoo li qub lawm os. Ces nej yeej paub tias kuv yog ib tug neeg kuv thaij nkauj yom, kuv thaij nkauj thiab kuv thaij movie ces kuv niaj hnub mus tham qhaub peeb txhua 24 xuab moos xwb os. Ib hnub yus mus thaij movie ib hmo ces yus tseem mus ntsib yus tej phooj ywg tseem mus noj mus haus lom zem vaj vab yom. Ces kuv tau tham qhaub peeb 24 xuab moos xwb, qhov kuv lub ntsej muag tsis ua pob, kuv lub ntsej muag txawm nws tsis dawb dawb tsis mos mos los kuv lub ntsej muag yeej tsis ua pob hlo li na. Ces vim kuv siv lub no thiab nej txhob txhawj vim tias siv lub no tas koj tham qhaub peeb los qhaub peeb yeej tsis swb li na. Nej txhob xav tias ua ntshai tham lub ntawd ib txheej rau ces ntshai tham qhaub peeb ces qhaub peeb yuav swb tsis zoo nkauj, tiam sis lub no tsis zoo li ntawd na. Koj tsuas tham ib qho rau koj lub ntsej muag tas ces koj tham qhaub peeb rau los nws yeej tseem nyob zoo li qub. Nws yuav pab rau koj lub ntsej muag kom koj lub ntsej muag txhob qhuav qhuav thiab txhob. Lub no pab tau kab txoom tib si vim tias nws yeej muaj ntau ntau hom tshuaj, lawv muab cov tshuaj ntsuab uas zoo zoo los nws yeej muaj kua roj nyob rau hauv thiab ces yuav ua rau koj lub ntsej muag, nws tsis hais tias ua rau koj lub ntsej muag muaj roj es ci nplas es npem tsis thov zoo os. Ua rau koj lub ntsej muag ib nyuag noo noo thiab kom zoo li thaum twg koj lub ntsej muag nws twb muaj am ub es tsis qhuav qhuav heev thiab koj luag ces yuav tsis txoom na na. Ces ib lub yog 80 phav kiag os, tib tug nqi kiag xwb na, tib tug las qha xwb os. Nyob teb chaws twg los yeej tib tug nqi, tiam sis nej nyob deb ces nej tuaj nqi xa, txawm nyob deb nyob ze xa deb xa ze los nej yog tus them nqi xa na, ces kuv tsuas paub tias muag tib tug nqi ntawd xwb. Ib lub 80 phav kij os, ib lub 80 phav kij, lub hiav los 80 phav, lub ntsuab, lub pob los 80 phav na. Ho kuv ces kuv lub ntsej muag tsis hiav yom, ces kuv lub ntsej muag ua pob xwb ces kuv tham lub pob xwb. Tos kuv ho los niaj hnub los qhia nej ua muaj plhus ntxiag no, yeej yog kuv siv ntawm kuv tus kheej, kuv twb siv los tau ob peb xyoos no lawm yeej zoo tiag tiag. Kuv thiaj li qhia rau nej. Ho lub no ces tsis yog tias kuv qhos xab nas los yog tsis yog kuv muag, lub no kuv yeej siv tau zoo zoo, kuv qhia rau nej cov viv ncaus kom nej mus yuav los siv xwb vim tias lub no koj ntxuav ua rau koj lub ntsej muag tsis muaj pob thiab nws tseem pab koj lub ntsej muag dawb thiab pab rau koj lub ntsej muag kom txhob qhuav qhuav na. Vim tias peb siv txhua hom, muaj tib hom cov tshuaj ntxuav muag koj muab ntxuav tas no ces ua rau koj lub ntsej muag zoo li koj cov hiav hab yam pom tseeb tshaj qhov qub tuaj thiab ua rau koj lub ntsej muag qhuav qhuav, thaum koj ntxuav tas mas koj luag mas txoom txoom cuag dab tsi os. Tiam sis niam laus Sua lub no nws nyuam qhuav 25 phav kiag xwb tiam sis nws siv mas koj muab ntxuav koj lub ntsej muag tas mas koj huv xwm li koj lub ntsej muag dawb dawb thiab nws mos mos heev nws tsis qhuav na. Ces kuv yeej siv, ib ces kuv siv niam laus Sua lub no, kuv siv lub no ntxuav muag tas, ces kuv ho los siv kuv lub tshuaj kua roj no thib ob, ces kuv ho los siv lub no thib peb. Tiam sis yog koj tsis muaj lub no los tsis ua cas vim tias lub no twb muaj roj nyob hauv lawm thiab. Lub no twb muaj roj nyob hauv lawm thiab ces koj siv yeej zoo nkauj xwb na vim tias yog tias tej hnub koj tsis xav tham qhaub peeb na, tej hnub koj tsis xav tham qhaub peeb tuab tuab koj xav ua ib lub ntsej muag tham mas xaj mus ua si kom luag tej pom zoo li koj lub ntsej muag hluas hluas mos mos na, ces koj tha lub no xwb los yeej tau tib yam nkaus na. Koj tha lub no thiab koj tha plaub muag tha di ncauj ua mas qha laj xwb ces twb zoo li koj tha qhaub peeb lawm, lawv ntsia koj lub ntsej muag twb mos mos heev lawm na. Thov txim kuv hais ntau dhau nej hais kuv teb tsis yeej li os, kuv tsis pom nej, thov txim na. Puas zoo hiav tiag os? Yeej zoo mas. Xa ob lub seb mos thoj thoj, koj nyob rau qhov twg os? Nyob zoo niam laus Maiv, nyob zoo. Niam laus, kuv yeej xav tau koj cov tshuaj tiam sis koj tsis tau txais kuv es hu tsis tau. Os, nej cov uas nyob Nyab Laj teb, nej cov nyob Nyab Laj teb ces yog nej xav tau no ces nej mus nrhiav tus Facebook hais tias Nkauj Hmoob no na, Nkauj Hmoob thiab tus Facebook hais tias Kub Maiv na, Kub Maiv, ces ob tus fev no mam li xa rau nej na. Nyob sab teb chaws Nyab Laj ho teb chaws Nplog no ces kuv tsuas muag rau sab teb chaws Nplog thiab teb chaws Thaib thiab teb chaws Amelikas vim tias kuv tsis nyob tom Nyab Laj yom. Yog nej cov nyob sab Nyab Laj nej xav tau no ces nej sau rau tus fev hais tias Nkauj Hmoob thiab Kub Maiv, ob tug no ib tug twg los yeej tau tag nrho na. Chào chị, xav yuav ntau ntau, Vwj hlub koj, koj xav yuav ntau los ces koj sau ntawv rau kuv na. Kuv nyob hauv Vias xwb os. Niam laus, koj rov qab hais lus, lub hiav kuv mloog dua seb. Lub hiav no nws pab rau cov ntsej muag es muaj muaj hiav yom, muaj muaj hiav dub dub tsheej tej, koj mus ziab ziab tshav koj ntsej muag hiav tas lawm, nws pab rau koj lub ntsej muag dawb thiab pab kom koj cov hiav ploj, pab kom koj cov hiav ploj thiab pab kom koj lub ntsej muag dawb kom txhob ntsws txhob txoom na. Pab kom thaum twg koj lub ntsej muag twb mos mos zoo zoo nkauj na. Mas xa ib lub kuv hiav kuv seb yom. Tib tshee, thaum twg koj los mas kuv mam li pub kiag ib lub rau koj vim tias koj nyob deb deb, xa ib lub tsam no tsis tsim nyog na. Thaum ub koj los koj tsis hais es koj hais kuv twb pub kiag ib lub rau koj. Vim hais tias kuv li no mas kuv muag khoom theb theb na, pom meej khoom plom na. Tshuaj zoo tiag thiaj muag na, tshuaj tsis zoo yeej tsis lam muag li os. Thaum twg koj los kuv mam muab kiag ib lub rau koj siv, muab kiag ib lub rau koj siv kom koj ntsej muag mob nyoos zoo nraug ntxiag no. Vim tias tam sim no ces kuv cov tuam theem no pab kuv muag hauv Vias no ces tsis yog kuv ib leeg os, kuv tsuas yog tus rub khoom los rau lawv muag xwb os. Ces kuv qhuas xab nas no ces kuv tsis hais qhuas xab nas, kuv tuaj qhia li no ces nej leej twg yuav ces kuv cov phooj ywg lawv xa rau nej xwb os. Kuv cov phooj ywg nws muaj Liv Lim Lauj thiab muaj Vias Vaj thiab muaj Lis Foom thiab muaj Hmoob thiab kuv tseem muag tom tab laj xaub tib si os. Cov no ces haj ntsa yus lias tib si na. Kuv cov tshuaj no ces tos lawv ho muag los kuv twb muab rau lawv siv twb zoo lawm, kuv twb muab pub dawb rau lawv siv ces lawv siv thaum lawv siv tau lawv lub ntsej muag zoo nkauj lawm tiag tiag, pom phom tiag tiag, yeej muaj phom, lawv yeej paub hais tias zoo lawm lawv thiaj kam los muag. Ib yam kuv tseem hais os, peb cov muag muag no los tsis hais tias nej tsis paub peb yom, nej txhua leej txhua tus yeej paub peb tag, yog peb los dag ces peb kawg xiam hais xwb ces peb yeej tsis tau luag dag nej os, peb yeej hais tiag tiag. Kuv lub tshuaj no nws cov neeg uas siv ces 10 tus ces yeej haum lawm xya tus na. 10 tus yeej haum lawm xya tus os, nws yeej zoo heev. pab rau koj lub ntsej muag nws tsis qhuav tsis ntsws tsis txoom thiab tseem ceeb tshaj plaws pab kom koj lub ntsej muag txhob muaj pob na. Kuv lub ntsej muag ces kuv tham qhaub peb 24 xuab moos xwb ces yog kuv tsis siv cov tshuaj no ces ntshe npaum nkaus qav kaws lub nraub qaum xwb os. Vim tias nej yeej paub hais tias cov niag tshuaj tham qhaub peeb ntawd ces nws xiam xiam rau yus lub ntsej muag yom. Yog koj tsis muaj ib lub zoo tshuaj pab koj ces yuav ua rau koj lub ntsej muag ua pob thiab ua rau koj ntsej muag hiav thiab nws yuav tsis zoo nkauj, nws yuav laus yuav ntsws yuav txoom vim tias peb tham qhaub peeb tham loos phwb tuaj tuaj ib txheej ib txheej ib txheej ces ua rau koj lub ntsej muag nws tsis dim pa no yom, tsis dim pa los yuav ua rau koj lub ntsej muag piam heev heev. Thiab thaum qhaub peeb los ib yam peb yog cov neeg ua nkauj ces peb tau mus ua las voos los mus thaij nkauj hu nkauj rau tom tshav kub, peb ziab tsheej hnub tshav, yog tias peb tsis muaj ib lub zoo tshuaj pab peb ces peb lub ntsej muag yuav hiav thiab yuav dab tuag yuav ua pob yuav daj ntseg heev na. Niam laus koj zoo nkauj koj cov tshuaj ko zoo tiag yom. Ua tsaug Xu Vaj. Yog zoo thiab tsis zoo ces nej kuj lam xiam yim caum phab kij coj pais yuav coj pais sim seb. Vim tias kuv lub tshuaj no twb pab tau ntau tus lawm na, pab tau ntau ntau tus, muaj tej tug mas lawv cov ntsej muag ua pob heev, lawv nrhiav yam tshuaj twg los tsis haum, nrhiav yam tshuaj twg los tsis haum ces lawv ho yuav kuv lub tshuaj no mus siv haum lawm lawv zoo siab tshaj plaws, lawv sau ntawv tuaj hais zoo siab tshaj plaws rau kuv na ces kuv zoo siab hais tias kuv tau ib qhov nyiaj los koj twb ua tau koj lub ntsej muag zoo lawm, kuv nrog koj zoo siab. Ib lub yog 80 phav kij os. Ib lub tha yog tias koj tha nruab hnub hmo ntuj tib si ces ib lub ces koj tha ib lub hlis ntau me ntsis na. Vim tias lub no yog tshuaj pob xwb, koj tsis cas pes yuav tha ntau ntau os. Koj tsuas yog tuj ib qho rau no, qhov no, qhov no, qhov no, koj muab txhuam kom thoob plaws koj lub ntsej muag xwb. Yog thaum twg qhov tshuaj no tseem nyob rau ntawm koj lub ntsej muag ces koj txhob txhawj tias yuav ua pob li na. Kuv lub tshuaj no tub Zeb Vwj uas nyob Xeev Khuam, nws los yeej siv nraim na. Thaum ub mas nws lub ntsej muag muaj muaj pob tiam sis tam sim no ces nws siv siv lub no nws lub ntsej muag twb du dais zoo nraug ntxiag tuaj lawm thiab hos no. Tam sim no twb muaj neeg nqa nyiaj tuaj them lawm lauj. Cảm ơn nha. Cov tsis ua pob es siv puas tau? Tsis ua pob los siv tau tib yam nkaus, yog koj lub ntsej muag tsis ua pob es koj xav kom koj lub ntsej muag du thiab dawb mos ces koj siv tau tib yam nkaus na. Muaj neeg nqa nyiaj tuaj lawm, muaj neeg nqa nyiaj tuaj lawm na. Yog koj lub ntsej muag tsis ua pob thiab. Cov no luag nyuam qhuav yuav los xwb na, kuv nws muab koj ua tsis. Ces koj kuj mus nqa mos. Kuv hais rau nej tias nej siv cov tshuaj no ua rau nej lub ntsej muag dawb mos mos li tias txawm koj lub ntsej muag tsis ua pob los yog koj siv lub no ces yuav ua rau koj cov khib nyiab ntawm koj lub ntsej muag na, yuav ua rau koj lub ntsej muag nws du du. Hais lus me me kuv tseem tab tom laib xom. Yuav ua rau koj lub ntsej muag du du dawb dawb mos mos na, txawm tsis muaj pob los siv tau tib yam nkaus vim tias txawm koj tsis muaj pob los koj twb xav kom koj lub ntsej muag dawb dawb du du mos mos thiab npam ci ci tsis qhuav na yom, ces koj siv lub no los yeej tau tib yam nkaus. Kuv lub ntsej muag ib sim neej kuv lub ntsej muag tsis tshua ua pob os, nyob nyob ua ib lub puav xwb tiam sis ua cov pob mob mob xwb os. Ces kuv siv lub no tas li ces kuv lub ntsej muag yeej tsis ua pob li lawm na. Kuv siv lub hiav, yog zoo tiag kuv mam qhos xa nas rau koj. Ok, tau kawg na. Yog cov pob ces kuv hais rau nej os, kuv hab pas kas ntawd tsis, kuv tsis hais ntau, ib thiv xwb pom phoom hlo zoo tshaj plaws na. Tiag tiag mas 4 mos xwb, koj siv hlo 4 mos xwb ces koj yeej pom txawv txav ntawm koj lub ntsej muag, tiam sis kuv mam muab hais ua ib thiv. Tiam sis lub hiav no ces koj siv, kuv kuj sim hais tias yeej zoo thiab os. Tsis paub hais. Thaum twg koj los kuv mam muab kiag ib lub pub dawb rau koj, koj mam pab kuv qhos xab nas na. Kuv xav tias yog koj tseem qhos xab nas ces ntshe kuv lub no ces rov ua nqaj ua nqug li thiab tij Tsheej. Txawm tias kuv hais lus muaj ntsis khav theeb zog los nej txhob xav li cas na, vim tias kuv niag ib txwm hais lus zoo no xwb nej ho thov kev zam txim ntawm nej yom, vim tias kuv yog ib niag neeg hais meej meej mas luag tseem tab tom hais lus rau tsev peb rov tom. Vim tias kuv yog ib niag neeg kuv nyiam nyiam tso dag lom zem yom, es yog txawm tus nej tsis nyiam los thov nej ho txhob xav li cas rau kuv na. Ib lub yog 80 phav kij os. Lawv tsis los tos kuv. Vim cas koj mus tos mas? Nyob puag tom kom nws xa pheem thij rau koj, kuv lub tsheb roj tas lawm, tub tawm daj nruv kuv ntshai tsam kuv mus tuag pem tej plawv kev kuv thiaj li tsis mus. Kuv li tub tawm daj nruv es tub nyob rov tom ze a cas Pov lawm na. Tsis tau txog tom a cas Pov thiab, dhau tshav nyob hoom tom ntej me ntsis xwb. Lub thav pob xim liab. Yog los mas, lub thav pob xim liab, lub thav hiav xim ntsuab. Kuv xav yuav thiab os. Koob li xav yuav tau kawg na. Yog nej cov nyob hauv Vias no ces yuav ntawm kuv, yog nej hu kuv tsis tau ces nej ho mus yuav rau ntawm Xu Vin Vaj thiab Hmoob Yaj, Li Foom Yaj thiab Ntsais Yus Lias, Ntsais Liv Lim, Phuab Lauj cov no nej xav tau tus twg los tau tag nrho na. Yog hais tias nej xav pom tus phaj ej nav ej twg no los yog tus nav loob twg cov kuv hais dhau los na, Hli Thoj los tau, Sua Yaj los tau na. Nej xav pom Maiv Thoj los yeej tau tib yam nkaus. Tiền Việt Nam zoo nkauj ơi, tiền Việt Nam là 155K thôi nha. 155K nhưng mà mình được da đẹp thì tiền không có vấn đề gì. Yog li muab ib lub pub dawb rau kuv. Tus ko leej twg ne? Chị xinh gái quá, cảm ơn nha. Kuv xov rooj roj yuav tas tam sim no li os, yuav ua li cas li os? Có bua. Bà có cái cục sạc riêng không? Cho tôi mượn cái điện thoại của tôi sắp tắt nguồn bây giờ rồi kìa. Me ntsa, me ntsa, pab muab txoj xais tshab ntawm koj los kuv ho kuv lub xov tooj yuav tuag tam sim no li os. Cov nyob sab Nyab Laj leej twg xav tau no ces message rau tus Facebook tias Nkauj Hmoob es tab tom nyob hauv no na. Ho nyob sab Nplog ces ua lawv kuv xov tooj kub dhau na, xam laj npawm. Kub li kuv lub puas tau. Ua kuv lub kub dhau, ntu kuv tseem khuv xim luaj neeg coob luaj a. Lawv hais rau kuv hais tias Hmoob puas tas kuv lub xov tooj kub kub, nws twb tuag ntub nceb nws tias theem khij las tab lais na, tuag xov nrab hob pais. Ua na, kuv xov tooj kub dhau yuav cas no. Muab tso tus yees no. Lawv ces no tsam xov tooj lab npawm neb tsis pom kuv. Li xwb ib pliag mam rov tuaj laij xov rau kuv muab coj mus ntsaws tub yees ib pliag. Ib pliag mam rov tuaj qhov xab nas neb, neb xav tau tshuaj ces lam tso dag ntawd tiam sis neb xav tau tshuaj ces neb ho tiv toj rau kuv tau na. Es li no xwb, kuv xov tooj lab npawm ntsej muag tawg tas neb tsis paub kuv. Ces sib ntsib dua, bye bye. Khuv xim rau tseem tshuav neeg coob cuag.